Was haben die da für Waffen, sag einmal? Ich glaub, ich fucking Double Barrel Shotgun ohne Schuss. Ah, die hab ich. Was gibt's denn? Ich hab grad deinen Rucksack gehört. Ja. Du hast grad verloren. Ich hab gar nix. Wieso hab ich en Double Barrel Shotgun ohne Schuss? Ah ja, die hab ich in die Luft geschossen letztes Mal. Stimmt. Wo sind wir denn? Das hätten wir uns vielleicht merken sollen. Ah, da bist. Map haben wir auch keine. Na. Jetzt wissen wir nicht, in welcher Seite wir rennen müssen, gell? Was ist los? Was war jetzt? Ja, schau mal da viere. Zum Haus. Oh Gott. Alter, jetzt können wir uns aufführen. Wie die Letzten. Ja, geil! Das ist so schnell gegangen. Ja, da vorne ist die Green Mountain. Alter, da fahren wir hin, da führen wir uns auf. Wieder so umgedreht. Schaut so geil aus. Ich schieß jetzt da hinten mal auf die Kirchen. Alle. Ich schau zu. Das funktioniert. Boah. Boah, voll eingeschlagen bei den Fenstern. Ja. Geil. Obacht! Oh Gott, oh Gott. Ja, wieder drauf geht er. Vor allem, weißt, mit voller Duschen, die hören uns ewig weit. Oh Gott, da steht ein Bus. Ja, wurscht, weiter, weiter. Dann mit dem Bus da. Das sind ein Haufen Leute, genau. Hey, Heli. Ah, Heli! Shit! Dann bleiben wir stehen da. Das ist gar nicht gut. Boah! Du warst das, Alter. Ich fahr wegen Vierer. Ja. Und ist da wer im Bus drin? Nein. Wart, was? Jetzt ist hell geworden. Ist wieder hell geworden. Fahren wir rein da in den Compound. Ja, fahren wir da rein. Ja, irgendwer hat was gesagt, oder? Gott, ich bin echt gespannt, da wird oben jemand sitzen in dem. Ah nein, da kann man gar nicht mehr rein in das Gebäude, oder was? Ah doch, da kannst du rein. Schon. Ja, ist das gut. Ich glaube, ich geh mal in die Baracken, ha? Ja, schauen wir uns den anderen Stuff an. Hey, da liegt der AK, die nehm ich gleich mal. Ist noch drin, aber dann mal cool. AKS Cobra hab ich schon gefunden. Ja, cool. Jetzt werden wir sicher gleich wieder erschossen da. Ich glaub auch. Ich schau mal in die Baracken rein, ob da wer drin sitzt. Oben wird keiner aufgekreuzt sein, oder? So blöd wird keiner sein beim Turm. Das riskieren wir einfach, oder? Ja, passt. Am geschicktesten sollten wir uns eigentlich verpissen. Ja. Ich schau noch schnell, ob der Heli geht. Das wird das Allergescheiter. Und? Vor allem so lang, wie der Alter, da der geht. Okay, ja, dann nehmen wir uns, oder? Ja, komm, steig ein. Heli ist jetzt links von uns. Ja, sollen wir runterballern? Heli. Alter, was geht denn da heute ab? Holy crap. Holy crap, was geht da ab? Da schießt wer auf uns. Schießt wer? Schnell, Hibo. Ich bin schon hier. Damn it! Wo war der Typ? Keine Ahnung. Scheiße. Ah, da steht er. Scheiße. Okay, Harry. Bist du hin jetzt? Ja, freilich, mir hat's gleich rausgehauen. Ich hab mich reingesetzt und hat mich rausgeschossen. Shit, der hat meinen Rotor zerstört, der Sack. Wir hätten uns schneller verpissen müssen. Fuck. Ja. Damn it. Fehler. Passt schon. Fliegen wir jetzt gleich wieder auf. Da, Gunner. Ja, passt, und da hin geht's. Das lass mir's nicht gefallen. Vielleicht stürzen wir diesmal gleich ab. Da fliegen wir jetzt echt gleich wieder auf und holen wir uns unser Shit. Schauen wir gleich, ob unser Auto noch da steht und vor allem, ob der Typ noch da ist. Okay, jetzt geht's los. Passt. Hey, da, hey, da bewegt sich was, da bewegt sich was. Da hinten ist der Heli, soll ich runterschießen? Unter uns is der Heli. Da hinter dem Mountain. Wart. Hat schon aufgehört. Ja, wurscht, hau, schieß ihn kaputt. Ja. Ich schieß eh schon vorne rein, vielleicht triff ich. Da liegt, ne? Shit, ich hab keine Schuss mehr. Da liegen zwei Leichen. Ja, dann geh auf die andere Seite, vielleicht is da noch was. Ja, da komm ich aber von da jetzt nicht hin. Da musst du Ja, ich dreh mich um. Ja. Weiter, weiter. Ja. Ja. Ja, genau, so is gut. So seh ich zumindest ein bissel, ah, na, zu weit. Na, so, so. Siehst du wem, aber gestorben is auch keiner. Vielleicht sitzt er hinten drin und wartet, bis dass wir aussteigen, weißt du noch. Ja. Oh, da schießt wer. Da schießt wer, wo? Fuck, ich bin hin. Wirklich? Ja. Schon wieder? Ja. Ich weiß nicht, von wo der Hund schießt, ich seh ihn nicht. Wahrscheinlich vom Wald. Also irgendwas is mit mir, ich verlier drastisch Blut, ich muss ejecten. Nein, nicht ejecten. Da landen wir da unten jetzt. Ja, schnell. Ja, ich mach's schon. Ja, das schaffen wir nicht. Ich hab kein Blut, so gut wie kein Blut mehr, das muss ganz schnell gehen. Fuck! Ja, was bewegt sich denn da so? Wahnsinn. Okay. Der Heli. Krass. Bandagiert? Ja. Sollen wir den Heli da stehen lassen und raufgehen? Gut, Chief. Na, die schießt mir jetzt ab. Ich hab ja keine Waffen, nix. Schieß mal ab. Also müssen wir halt ein bissel vorsichtiger diesmal sein, aber die haben Ich hör was anderes. Ah, shit. Ah, er ist gestartet. Okay. Da. Siehst du ihn? Ah, ja, ja. Ballert ihn nieder. Wart, ja, ein bissel vorhalten. Ja, ja. Ja, spar ein bissel Muni. Den holen wir uns. Damn it. Ist das geil. Der fliegt voll tief. Aha, ja, das ist cool weggeflogen, hat er gut gemacht. Jetzt hat er ihn stark gemacht. Ja. Der Hund ist schnell. Hey, aber auf der anderen Seite kann man jetzt zurückfliegen und unser Zeug holen. Ja, das stimmt. Wo ist meine Leichen? Das muss doch da liegen. Das muss weiter vorn liegen, ja. Es sind irgendwie keine Leichen mehr. Haben sie die verrammt? Vielleicht hat er's versteckt. Ah, shit, das wird natürlich richtig gschert. Ja, wahrscheinlich hat er's versteckt. Okay. Ja, dann renn nochmal in die Baracken rein, ha? Ja, ja. Hauptsache was anderes, ein Blood. Brauch ich halt irgendwo einen Bloodbag einmal. Ja, ich hab keinen. Ja, schauen wir mal, ob wir da so schräg überhaupt starten können, ohne dass wir uns vollkommen weh tun. Ah. Oh Gott. Er bewegt sich in Richtung Oh Gott. Baum. Ah. Sehr gut. Auf, auf. Wir sind auf 1056 Meter Höhe und ich hätte jetzt gerne ein Manöver gemacht, Maxi. Alter, mit einem kaputten Heli. Ja. Ich hätte jetzt gerne einen Vorwärts-Looping gemacht. Ja. Also nicht ausspringen, ich druck dann einfach wieder Auto-Hover, dann wird das schon passen. Aha. Und los! Hey, wunderbar. Hey, nice. Oh, cool. Und wir haben nicht 100 Meter verloren, hey, cool. Wunderbar. Ja, sollen wir jetzt Heli noch auschecken? Oder ist uns das zu gefährlich? Ja, irgendwas, glaub ich, müssen wir eh auschecken, weil wir den normalen Shit brauchen und ja, irgendwas mit dem Krankenhaus war cool. Ja, die war in Zelenogorsk auch. Wenn wir ein bissel abseits landen von Zelenogorsk. I hear a chopper. Oh fuck. Oh, okay. Na, du täuschst dich, schreib's einmal. Where? Ah, ja, das passt schon mal. It's a Huey, okay. Sind wir das? Ja. Da sin drei Leit unten, die holen mer uns. Ja, passt. Hey, da unten tut sich was, da fliegt a Chopper, schau. Ah, shit. Was, ich bin jetzt grad im Dorf an a Ding. Wo siehst du dann Heli? Dort beim Supermarkt, dort die drei um. Ja. Weil ich kann ja auf die andere Seite nachschauen, deswegen. Okay. Aber schieß noch net. Ja. Nein, ich bin eh zu weit weg, ich darf da nix treffen. Da unten sin Leit. Ja. Also zumindest is das der Heli, der vorher weggeflogen is, glaub ich. Ja, müssen mer uns irgendwo anders en Supermarkt suchen, oder? Weil da sin schon Leit. Mitten auf der Straße, sehr gut. Ja, ich renn schon mal. Ja, ich renn schon mal mit. Also wenn du irgendwas für M240 findest, Alter! Wie a Atomexplosion wieder mit dem blöden Licht. Ja, M240 is Military, das werren mer da net finden. Was hast du gesagt, brauchen mer M240? Ja. Ja, hab ich. Was? Ja, ja, hab ich gefunden grad. Das spinn ich, geil. Für den Heli braucht man das zum Nachladen. Ja, geil. Super, cool. Ja, passt, ich hab alles. Ach, das taugt mir halt schon wieder. Coole Runde. Ja, bis dass mer draufgängen, das kann net lang dauern. Wo sin denn die da eigentlich? Fliegen mer jetzt in a gemütliches, abgelegenes Platzl. Hey, wart, die World Map, die kann ich ja sagen, wir gehen da ganz in den Norden auf. Ah, okay, da sin jetzt die Soldaten. Passt. Was denkst du? Fenster. Ja, cool. Alter! Wie machst du denn das? Ja, geh, klick mal aufs Feuer. Das is geil. Is das scharf. Das is gut. Das is gut. Der Hund gibt es, jawohl. Was tust denn du da? Wieso liegst du so lang am Boden da? Ich tu essen. He's eating his cock and balls. Nom, nom, nom. Alter, jetzt bin ich zur Hälfte voll. Ja, ja, das is ja klar, dass das net so viel bringt. Ja, immerhin, die Farben sind zurück. Das is gut. Let the party begin. Oh Gott. Das is gut. Ich hau jetzt nur mal Zeig in den Heli rein. Okay. Damit ich nachher wieder was aufheben kann. Road Flag. Oh, da is voll viel Zeig im Heli. Sieben Bloodbags. Na, du verarschst mich. A Morphium. Okay, fuck, wieso haben wir da nicht nachgeschaut? Was sind wir für Anfänger? Ja, wart, ich geb dir a Bloodbag. Ja, bitte. Was sind wir für blöde Anfänger? Ah, shit. Das kann doch nicht sein. Das is wieder typisch. Ja, merci, danke. Magst mir auch gleich einen geben, is dann nicht so viel da. Ja. Ja, dann schauen wir zum Northeast. Ja, hört sich doch nicht so verkehrt an. So, wir sind da. Okay. Gut, dann setzen wir mal einer. Da is nix recht, außer Zeig vielleicht zum Reparieren, was wir verwenden konnten. Schau, ich park da hinter die Hallen einmal. Aber ich glaub jetzt nicht, dass jemand da ist. Kann mir jetzt nicht vorstellen. Und wenn, ja, dann ist wieder so. Uah. Ah. Sind wir schon unten? Kann ich aussteigen? Ja. Wo bist du? Wir waren noch nicht unten. Ja. Nur die Harten in den Garten. Gleich einmal a saugeile M110. Ah, das is a AK, die da drin liegt, gell? Wow, shit. Die Baracken. AK war mir schon lieber jetzt. Achso, da is kaa Mun dabei. Fuck! Ich seh nix mehr. Ja, net. Nee, au! Ich krieg die ganze Zeit eine. Und ich weiß net, wo ich hinlaufen soll. Ich seh nix. Jetzt wird's ja schon wieder heller. Was is das blöd. Das is gschissen, wenn en Zombie is. Ja, han. Hab ich nix gsagt. It will be fixed after restart. Ich renn zum Heli. Ja, bin ich dabei. Server restart in 5 minutes, passt. Shit. Schnell zurück zum Heli, Heli saven. Ja. Kann man den saven? Bist du schon dort? Ah, nein, da rennst du links. Da hat man's aussuchen können schon. Also auswählen können. Save. Nein, ich bin noch net dort. Ja, du rennst da links neben mir, ich seh dich. Ah, bist eh viel schneller als ich. Dass die Handbuffen in der Hand hast. Einhand. Wo is denn unser fucking Heli? Gfladert. Ah, da unten. Ja, den hab ich so geil versteckt geparkt. Ja, sieht man echt net, das is cool. So, ey, wie viele Leute hab ich da im Hintergrund? Ja, das is wurscht, die können uns ja da eh net attackieren. Ich kann aber den net saven. Ich hab's vorher mal gesaved. Passt. Schon, oder? Ja, ich hoff, dass er noch da is nachher. Hey, gib dir mal die Muni, die ich da hab. Ich renn außen vorbei, die können jetzt gleich. Schau. Die Buffen. Hey, da hat wer geschossen. Shit. Da steht wer! Wow. Was war denn jetzt? Da steht einer. Der hat mich erwischt. Blöd. Wirklich? Ja, versteck dich da hin, versteck dich da dahinter. Nein, hab ich net. Shit, shit, shit. Ich muss mich schnell bandagieren. Ah, fuck. Ich seh noch net. Na komm, komm eher da her, ja. Ah, fuck. Genau, nix los da. Alles klar. Wo is er, wo is er, wo is er? Keine Ahnung. Ah, da steht er. Ding. Ich glaub, ich hab ihn gekillt. Fearless, hast du gekillt? Ich hab ihn gekillt, ich hab ihn gekillt. Jawohl, Harry. Shit. Nice, Harry. Nice. Fuck, in Bewegung bleiben ein bissel. Ja. Alter, ich hab Herzklopfen. Wo liegt er denn? Da liegt er.